Alright, mga kasimanwa, live kita makaron sa kabaan it aton kara nga Roxas Avenue, nga kara sa banwa it Kalibo, kun siin may sangka aksidente nga nag-euntad makaron nga mga agahon. Mga kasimanwa, ginaimbolbar raya it raya karon nga sangka sarakyan ag raya kara nga tricycle. So, makaron nga oras, eon man do aton kara nga katapot kapulisan, no, nagaimbestigar eon sa raya kara nga nag-euntad nga aksidente. So, kung aton kara nga basihan, mga kasimanwa, sa posisyon ku raya kara nga mga sarakyan, hay naunat ana rong raya kara nga kulay itom ngara nga sarakyan, mga kasimanwa, ag sa likod kara rong tricycle. So, paliko, no, ag matabok iya sa pihak nga linya rong raya kara nga sarakyan, ag kasunod ngani nana rong raya kara nga tricycle nga paliko man, no, mga kasimanwa, ag raya nagsunggaban sanda raya kara nga portion sa may karsada, sa partikular sa may raya kara nga prente it Motor Trade, mga kasimanwa, iya kara sa may kahabaan it aton kara nga Roxas Avenue sa banwa kara it Kalibo. So, rong driver it pareho ngara nga mga sarakyan hay idto sa tabok, no, ginaistorya it aton kara nga kapulisan, mga kasimanwa. So, naka-signal light rong raya kara nga itom nga sarakyan, ag makaron ngani nagtuga raya it traffic, no, iya kara sa lugar, mga kasimanwa, no, kay sa tunga gid abi it karsada sanda nagsunggaban ku raya kara nga itom ngara nga sarakyan ag tricycle, mga kasimanwa. Iya man do aton kara nga mga katapo it Kalibo Auxiliary Police, no, para raya karon nga i-manage do aton kara nga traffic. Kay hara makita naton, nagaangkon gid raya it traffic iya kara sa lugar, mga kasimanwa. Wa man it mga ninahan sa raya kara nga nag-euntad ngara nga aksidente, mga kasimanwa. Ag pahanumdom lang naton, no, sa aton kara nga mga drivers, tricycle drivers, mga nagamaneho it anda kara nga mga behikulo, mga nagabiyahe makaron nga oras, hay magdahan gid kita, mga kasimanwa, kay makaron nga adlaw hay December 24, hay abo gid makara nga mga nagapupamakaw eon ag nagawarang-warang, no, mga kasimanwa. So, busy gid ana ro aton kara nga karsada makaron nga adlaw it Miyerkules, mga kasimanwa. So, bantayan lang naton dong dugang kara nga update, mga kasimanwa, sa nag-euntad ngara nga aksidente iya kara sa may bahin it Roxas Avenue sa banwa kara it Kalibo, kun siin ngani ginaimbolbaran it raya kara nga sangka sarakyan nga kulay itom ag tricycle, mga kasimanwa. So, yaon mat-a ro aton kara nga kapulisan ag imbestigaran rong raya kara nga aksidente ag sayuron naton hinduna kung may areglo baga nga matabo sa raya kara nga aksidente, mga kasimanwa. So, direktamente iya kara sa lugar, ako si kasimanwa nga Jenelyn Gano it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.